გომორძგუა, ჯგირობუათ მორთით კოლხურ პოდკასტიშ მა-19 პროგრამაშა. ხელა დო კაობათე მოხტით კოლხური პოდკასტიში მა-19-ნი პროგრამიშა. ამდღა სპორტულ პოდკასტიშ ვორთუთ, მუშენინ თუ დოგიწინთ. ამდღა სპორტიში პოდკასტი ვიქუმთ, მუშენი თუდე გიწომერთ. მუჭოთ გიჩქუნან, გოღა ევროპაშ კუჩხიშ ბურთიშ ჩემპიონატიქ ქიდიჭყუ. ნა გიშქურან სტერი, ღომა სერი ევროპანური კუჩხებურთიში შამპიონლუღი ქოჯიჭუ. ჩქინო ინტერესიან რე ჩქინობურათ, ნინა მიღუ გურიშ დინახალე, მუჭო დირაგადე სპორტულ მუდგარენეფშენ თიშ ძირაფა დო თე პოდკასტის ათეშენ ვორთუთ. შკუნიშენი სპორტიში აქტივითიშენი შკუნებურა ათენ, გური დოლოხე ნენა მიღუნ, მუჭო ოკომასინაფერან ჰიმუში ოწირაფუ ინტერესანი ამუთხაონ დო სპორტიში პოდკასტითი ჰიშენი ვიქუმთ. ასე ჭიჭე-ჭიჭეთ ჩემპიონატშე რაგად ქიდიბჭყათ. მციქა-მციქა ჰამ შამპიონლუღიშენი ოსინაფუ ქოჯევოჭათ. ართო აკოკათელ 22 კოჩიშ ბურთიშ ეკოთხოზინიშ გალე ბრელ მუდგარენიშ კონკურენცია რე კუჩხიშ ბურთიშ ჩემპიონატით. ბურთინა ნთხოზუმან ართო ოკოკათერი 22 კოჩიში ოწირაფუში გალე, ბოლი მუთხაში კონკურენსიონიში ამბერითი ონ ჰამ შამპიონლუღი. მაძირენა ორგანიზატორ ქიანაშ ვარდა ქიანეფიშ პრესტიჟ რე შხვადოშხვა კულტურაშ ართო აკოკათუა დო გაჩინებაფა. აგვართა კომპონენტეფ უღ თე ამბეს. ორგანიზასიონი იქვი ქიანაში, ვარნა ქიანაფეში პრესტიჟი მაძირან, შხვადოშხვა კულტურაფეში ართო ოკოკათუ დულიათი ონ ჰამ შამპიონლუღი. ათე წანაშ ჩემპიონატშე რაგადშახ ჭიჭე ისტორია ქიგიფშინათ დო მუჭო დიჭყუ კუჩხიშ ბურთიშ ევროპაშ ჩემპიონატიქუნ კუნტათ ქოფთქუათ. ჰამ წოში შამპიონლუღიშენი ჯევოჭამტათშა ამციქა კუჩხებურთიში ევროპანური შამპიონლუღი მუჭო ჯიჭუ ქოგოვიშინათ დო დოფთქვათ. ჩემპიონატიშ იდეა 1930-იან წანეფშე რდუ ევროპას, მარა შხვადოშხვა ბაძაძით 1970-იან წანეფიშ ეკონია ბორჯიშა ვეჸუ მუშ ოფიციალურ ორგანიზებაქ. შამპიონლუღიში იდეა 1910 დო 20 დო 1910 დო 30 წანაფე დონი ქორთუ ევროპა, მარა შხვადოშხვა სებებითე 1910 დო 70 წანაფეში ოჩოდინუ ორაშა ოფიციალური ორგანიზასიონი მუში ვარ იხენუ. თე იდეაშ ავტორ, თეჯგურა ჩემპიონატიშ იდეაშ ავტორ რდუ საფრანგეთიშ კუჩხიშ ბურთიშ ფედერაციაშ გენერალურ სეკრეტარ ჰენრი დელაუნაი. ჰამ იდეაში ავტორი ფრანცუზურეფეში კუჩხებურთიში ფედერასიონიში გენერალური სეკრეტარი ჰენრი დელაუნაი ორტუ. ოფიციალურო კუჩხიშ ბურთიშ მართა ჩემპიონატიქ ევროპას 1960 წანას დიჭყუ დო შხვა ფორმატ უღუდუ. მარანი ევროპანური კუჩხებურთიში შამპიონლუღი 1910 დო 60 წანა ჯიჭუ ევროპა დო შხვა ფორმატი უღურტუ. ევროპაშ მართა ჩემპიონეფ რდეს სოვიეტურეფ, ნამუქუთ ფინალს 2-1 ორჯგინეს იუგოსლავეფს. თე ფინალურ ლააფ რდუ საფრანგეთის პარიზის 1960 წანას 10 კვირკვეს. ევროპაში მარანი შამპიონეფე სოვიეტურეფე ორტე. სოვიეტურეფე იუგოსლავეფე 2-1 ჰაშო ოჯგინე. ფინალი 1960 წანაში 10 ქცაფა ფრანსა ორტუ პარიზი დოლოხე. 1960 წანაშ ჩემპიონატის სოვიეტურეფს ოხოლუდ კუჩხიშ ბურთიშ ჟირ ლეგენდარულ ქორთუ მოლააფე, მიშა მესხი დო სლავა მეტრეველ. თენეფიშ გალე სოვიეტურეფიშ კარს გითორდუ ბურთიშ ემაჭოფალ დო კარეფიშ მათხილარ ლევ იაშინ, ნამუსუთ უჩა ბორბოლიას ვარდა უჩა პანტერას უძახუდეს. სოვიეტურეფე ოშკენდა ჯურ კაპეტი ქორთუ კუჩხეში მაბურთალე მიშა მესხი, მიხეილ მესხი დო სლავა მეტრეველითი ორტე. ჰანიშა გალე სოვიეტურეფეში ნეკნა უჩა ბობოლა ვარნა უჩა პანტერა უიოხამტე ლევ იაშინი ჭეშუმტუ. იუგოსლავეფ მართა ტაიმს 1-0-ით წოხლერდეს, მარა სლავა მეტრეველქ თე ისტორიულ ფინალს სოვიეტურეფშო გოლ გემთიღუ დო ლააფიშ რეზულტატ გოთირუ, მარანი ტაიმიში ოჩოდინუ იუგოსლავეფე 1-0-ითე სოვიეტურეფეშა წოხლე ორტე, მარა სლავა მეტრეველი ჰამ ისტორიული ფინალი იუგოსლავეფეში ეკნა დოლოხე, გოლი დოლოტოჩუ დო მატჩიში რეზულტატი გონკთურუ. თე მართა ჩემპიონატის ინგლისს, ნიდერლანდეფ, ბჟადალ გერმანია დო იტალია ვალააფენდეს. ათეშენ თქუანა, სოვიეტურეფს ჯგირ მოლააფეეფ უნდეს, მარა დიდ ქიანეფ ვარდესუნ თიშენ, უმოს შანსეფ უღუდეს დო ქოთ ჩემპიონეფქ იჸისია. 1963 წანაში შამპიონლუღი ინგლიზურეფე, ნიდერლანდეფე, იტალია დო გიულვა ალემანიურეფე ვარ ორტე, ვარ იბირტე. ჰანი ვარ ორტე იშენი, იტურანჩი სოვიეტურეფეში შანსეფე მანზინუ დო შამპიონეფეთე ჰიშენი დიეია. ისტორიას დუბაღუ დო წოხლენ უკუნშე ამდღანერ დღაშა ქუმოფრთათ. ასე 2021 წანაშ ჩემპიონატის სო დო მუჭო ორთუნან ათეშენ ქოფთქუათ. ისტორია დუბაღუნ დო წოხლენი ოსწანურაშა მოვისელათ დო ამდღანერი დღაშა ქომოფრთათ. ჰუი 2021 წანაში შამპიონლუღი სო დო მუჭო იქუმან, ჰამუში ჯინდო ართ ჯურ სიტა დოფთქვათ. წოხლენ წანეფს ევროპაშ ჩემპიონატის ართ ვარდა ჟირ ქიანას ორთუდეს, ართიანიშ ხასლას რენან ფერ ქიანეფს. უკრაინა დო პოლონეთ რდუ, თინეფიშ წოხლე ავსტრია დო შვეიცარია დო ათაშ. ავროპანური შამპიონლუღი ართ ქიანა დოლოხე, ვარნა ჯურ მანძაგერი ქიანაფეში ოშკენდა იქუმტე. უკრაინა დო პოლონია ორტუ, ინიშა წოხლე ნაგომაშინენ ავსტრია დო ისვიცრე ორტუ დო აშო. მარა უეფაშ ახალ ფორმატით თე წანას ევროპაშ ჩემპიონატის შხვადოშხვა ნოღეფს ორთუნა. უეფაში აღანი ფორმატითე ჰამწო ავროპაში შამპიონლუღი ჩქვადოჩქვა ნოღაფე იქუმან. თე წანაშ ჩემპიონატი ი ლონდონს, რომს, მიუნხენს, ბაკუს, პეტერბურგის, ბუდაპეშტის, სევილიას, ბუქარესტის, ამსტერდამს, გლაზგოს დო კოპენჰაგენს. ჰამწო შამპიონლუღი ჯინდო ნაფთქვი ნოღაფე იქუმან. ფინალ ლეგენდარულ უემბლიშ სტადიონს, ლონდონს, 11 კვირკვეს რე. ფინალი ლონდრაში უემბლიში სტადიონი დოლოხენ, 12 ქცაფა. ასე წირ ჩემპიონატ ინტერესიან მუშენ რენ ქოფთქუათ. ჰუი ჰამწოში შამპიონლუღი ინტერესანი მუშენ იჸონ, ჰიმუთი დოფთქვათ. თე პანდემიაქ ირფელ აკოხუ დო ჟიდო ქუმაკორუცხილ ნოღეფიშ ნამთინე სტადიონეფს ინტირენან თიშ 15-შე 30%-შა მინაშქვანა მაჯინეეფს. ხვალე ბუქარესტის უღუნა მენდი, ნამდა 100%-ით გონწყუნა სტადიონსუნ. პეტერბურგის დო ბაკუს 60%-ით გომწყუნთია. ჰამ პანდემიღი ირი ოკოხუ დო ჯინდო ფთქვით ნოღაფეში სტადიონეფე ნა იმტრენ ჰიმუში 15-შენ 30%-შა გონინწერან. ართ ბიუქრეში ორტუ, ვიმედამთ გომწათენია სტადიონი დო მაჯურა პეტერბურგი დო ბაკუ 70% ამოვოშქუმთია ოცადუშა, აშო თქვე. თეშ გალე ლოჯისტიკურო ბძირათუნ ამდღანერ კორონაშ პერიოდის ლექინ საქვარ ვარე თეზმა კოჩიშ ულა-მულა, ძვარძვინ დო ოში შხვა მუდგარენ. ლოჯისტიკი ბცადაცი ამდღანერი პანდემიღიში ორა, ჰაკუ კარაბალუღი კოჩიში ოლვა-მოლვა კოლაი დულია ვარონ. კუჩხიშ ბურთ აოროფენან თინეფშო ულა-მულა პრობლემა ვარე დო ჩემპიონატის ხოლო დიდ დღახუცალო მიოჯინენა, მარა პანდემია დიო ხოლო თაქ რე, სოთინ ვაუნტებ დო მუ სიტუაცია იჸინ მითინს ვაუჩქუ. კუჩხებურთი აოროფერანფეშენი ოლვა-მოლვა პრობლემი ვარონ დო შამპიონლუღი ჯიჭუსი ბაირამი იქუმან, მარა პანდემიი ხოლოთი ჰაი რენ, სოთი ვარ იგზალუ, სოთი ვარ იმტუ დო მუ სიტუასიონი იენ, მითი ვარ უშქუნ. ფავორიტეფშე ქოფთქუათ, არძო ჩემპიონატსალო წირს ხოლო უნს მუშ ფავორიტეფ. ნამთინე რეიტინგით ფავორიტეფ ათენეფ რენა: ფრანგეფ, ინგლისარეფ, ბელგიარეფ, იტალია, გერმანია, პორტუგალია დო ესპანეთის ხოლო მიშაშინანა. ირი შამპიონლუღის ტერი ჰამწოთი ფავორიტეფე ქორენან. ბაზი რეიტინგეფეთე ფავორიტეფე ჰანი ორან: ფრანცუზურეფე, ინგლიზურეფე, ბელგიურეფე, იტალია, ალემანია, პორტუგალია დო ისპანიათი იტურან. ფავორიტეფიშ გალე დებიუტანტეფ ხოლო ქორენა. წირ ჩემპიონატის ჟირ დებიუტანტ უნს: ფინეთი დო ორუმე მაკედონია. თე ქიანეფიშ ისტორიას ნამთინეს დღას ვაჸულაფინ თეჯგურა დიდ ჩემპიონატის. ფავორიტეფე გალე ჰამწო ჯურ დებიუტი იქუმან ქიანათი ქორენ ავროპაში შამპიონლუღი. მარანი ორან ამახტე შამპიონლუღიშა. ართ ჰასტერი ფინლანდია ონ დო მაჯურა ოინე მაკედონია. მუჭოთ მიჩქუნან, მაკედონიაშა ურჯგინუდუკონ, საქორთუო ხოლო ილააფუდ თე ჩემპიონატის, მარა უდეშ ლააფის ორჯგინ ორუმე მაკედონიაქ საქორთუოს დო ინეფ ასე ჩემპიონატის ლააფენა. მაკედონია ოჯგინუკო, ოქორთურათი ამახტასერთუ ჰამ შამპიონლუღიშა, მარა ოინე მაკედონიურეფე ოქორთურა ოჯგინე დო ჰუი შამპიონლუღი დოლოხეთი ქორენან. ფინეთშე ფთქუათუნ, ფინეთშო ისტორიულ მომენტ რე, მუშენინ თუდო გიწინთ. ფინლანდიაშენი ფთქვათ, ნა ისტორიული მომენტი უღურან, მუშენი დოგიწვათენ. თიჯგურა ლეგენდარულ კათაშ მუჭომით იარი ლიტმანენ რდუნ, ნამუსით ფინურო კუნინგას, ჩქინობურათ ფთქუათუნ, მაფას უძახუდესუნ დო სამი ჰუპიაშ ბორჯის ვეგშარტინ ევროპაშ ჩემპიონატშა ფინეთის, მარა ასე გეგშართეს. იარი ლიტმანენიში ორა კუნინგა უიოხამტე ჰიმუ, შქუნებურა ფთქვათ, ნა მაფა, დო სამი ჰუპიაში ორა, ასტერი კაპეტი ბიჭეფეში ორა ვარ ამალუ შამპიონლუღიშა ფინლანდია დო ჰუი ამახტუ დო ჰიშენი ისტორიული მომენტი ონ. ათეშენ paljon onnea, Suomi, ja Suomen kansa, hyvä Suomi, ქიმუჩინათ ფინელეფს. მეხვამუა რდუ ევროპაშ ჩემპიონატშა გიშულაშენ ფინურო. ფინლანდიურეფეშენი ისტორიული მომენტი რენ შენი ხუჯი მეჩამუში ართ ნენა ორტუ, ჯინდო ნა ფთქვი, ფინლანდიური ნენათე. შხვა მუ ფთქუათ, არძო კუჩხიშ ბურთიშ მაოროფეს ჩემპიონატიშ დოჭყაფა ქიმუახვამათ. ჩქვა მუ ფთქვათ, ირი კუჩხებურთი ნა აოროფენ, შამპიონლუღი ნა ჯიჯუ ჯევუხვამამთ. კუჩხიშ ბურთ გინძეთ ორაგადე თემატიკა რე დო ათეშენ ჩქინ პოდკასტის ათაქ მოუქუჩოლათ დუდი. კუჩხებურთი გუნძე ოსინაფუ თემატიკი რენ შენი, შქუ ჰამ პოდკასტი ჰუი დოვოჩოდინათ. ამდღანერ პროგრამაშ მორჯგილაფაშენ მა რდი, ანწიან პოდკასტის, ხოლო აკიპკათათ. ამდღანერი პროგრამი მემიუჯით შენი მა რდი, ცაშა ეხტით. ნამულუნ პოდკასტი, ხოლო ოკო ვიკათათ.